Halo guys, kali ini kita makan menggunakan ayam BXC. Ada dua. Ini dadanya. Dan yang ini ada pahanya. Sini ada sambalnya juga di dalamnya. Oke guys, mari kita makan. Kita coba pakai sambal. Masih panas aja. Kulitnya guys, enak nih. Kita coba nih dagingnya. Es jeruk. Seger. Apa lagi guys? Ayam. Langsung copot dari tulangnya. Cocol sambal saus.
super duper mantap. Betul-betul dalam. Langsung copot dari tulangnya. Habis ya. Sekian dan terima kasih. God bless.